TV Kenya na narua kiri mubango jwaro mure iri njira ya gukulikania kwambiriria thigiri na nusu cia ugoro mwanka thaithano ni rumuri rwa siasa ureteri nijeri wa chupe na aria bakethira bagi tegera kiuthi kia siasa 2027 ageni akethirereo George Kinyua uri mu karibigite wa vugu na Oranik Brugo nwe wari MCA wa Nkwene magitegera ti thirikari ya county Meru wake tongere tune mutumanto edingia na kiuthi kia siasa kare tune ka Meru kana county ya Meru indi inya kiri siasa cia one term two term ndigurune ya Kenya likana ni weekend ye kwethirite kurina mushamanio kigomano gya gukungwira miaka 20 ya kiama kia ODM asiasa ba ODM anteresha Mombasa bagitana mbere kwaria na ikurumire ndande cia siasa Winnie Odinga akitharikira barakuga ni bakwenda kunyogoria na kwaragania kiama ki na kiuthi kia siasa cia ODM. Senator kana gavana wa Siaya James Orengo akitharikira bamwe babaraba kwenda kirakuga ni kwendia kiama njarene cia Rais William Samoei Ruto akiuga batetikiria kiama ki kithira kita miangatene ya Rais William Ruto. Siasa icionde ni kiri rumuri rwa siasa athoiba bagi siasa ba bagitegera kiuthi burakithirite gita na mbere gutumuka kana kubanganwa mwaka 2027 indi betekeria twambiririe na siasa ashige thirikari ya Kenya Kwanza itongerete ni Rais William Ruto na MC wa Akithi mwenda ithile na ukumire matagiti kia seneta county ya Meru etite na mbere gukuthuranga ikutho na kuminyira manyire kira akuga ni mpangaratano ya utongeria rungu rwa Rais William Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki mwenda ithile akiuga ni mawirane iguru ya mawirane ya tene kinyiro ningi ya utheri yangu tonderi ningi akimeneria kira kuga ni wakibo maendeleo maturene kumani na thirikari ya Kenya Kwanza mpangaratano ya kiuchumi na ndi na uriti asiasa kadatuneka Amero barakuga ne bakothilonka gonto ogonto bakina ndwimbo cia tutam gutigira kuri na mirandi ya weti na mbere kiri matura kadatuneka Kamero ripoti ya Jeff Wagituma. Nawe MCA wa Kithi mwenda ithire na mutongerio kuromba giti kia useneta ja kaunti ya Meru noriti atongeria bathuri na kura kwambiria rugendo rwo kureta ngwataniro ja kaunti ya Meru nikiria kuga wagibwa ngwataniro gatigati ga atongeria kaunti iji wamo na ringi kura nibyo bitumite kaunti ya Meru ithire tiginyuma nene kiwiti na mbere batu turi a Meru twithirite maita maingi tugaukene sana ki siasa chetu ira twithire tukiringa na no mwanka tukinya twithwanire community yetu na twichienda tukaria atongoria ba Meru kenda tumba kwatanithia antu betu whether itu term kana i one term tubwite kwithia twatene no ndunara twaita tukawe itu term twatene tukewe heshima tukawe one term twatene thirikari ya formwa thengi ya formwa tuketha twina heshima ku lakini siasa ira tukuringa thai omuntu okira chiawe two term MP baetira two term bange baetira one term siasa ira tukuringa thai siasa very selfish siasa cha kwailiria community mantu ikyo ndu tulagite behind in terms of development akwaile for example narande cha Western na Nyanza Ruto ataithake development Nyanza kana inyo Uhuru Kenyatta ataithake development Nyanza no tukabendete muno aithake development Nyanza no tunao bakira so Kenyatta ibonto bakwa factor cases cha 2027 bakaringa kifua bakawabura bakwenda na bakathikirwa bakawabira bawetia na bakathikirwa niare kinya ugite kwa miaka 3 na ndi President William Ruto ari gitine utibia bata ethirite akiretera kaunti ya Meru na Meru babatere umuringira kura kiri kithurano kinene kijite kethira kareta mirandi ya witi na mbere President William Ruto ketha na kwenda kura cha Meru development abwete kwetha aretete sofa kiendene Meru no ntukailia utibia areta mozile omba mwikwa na ite kansene nyagwe na fununu thatake omba kwethira Meru on Sunday so president batu biratu burita kwata na turame tu in development na tuhatishia tukauma thirikari ne tonjo ni bango form thirikari ingi so
na tukamua na tuheta na tukwenda so oni bran kwenda kwira antu betu ndendo bera siasa itekwenda emotions tuteko nindi kuringa siasa chi emotions itwaile bobo atutalle mathabu yetu on at the end of the day together kwina thirikari 2027 nĩarĩ akĩrĩkĩria kũria jumbe ba kaunti ya Meru kwithira bagitia mirandi ya witi na mbere kiri mutongeria wa nthiguru President William Ruto jaure ethirite agike mirandi ya witi na mbere kiri kaunti ingi nginya tongoria betu MPs na bonthe ingoba challenge anya butoria President Ruto ri kage obobuthiria barabara ya promise riri tamuria nanje nya bobo na political career ote MP ate kwenda kwa re-elected ote kiongozi Meru ate kwenda kwa re-elected otambo enough bugoria president ile maendeleo yenu yakeya ile yake ya ku launch project chenu anje finance yake itita kuthira tukinya nusu ya finance bo murie ile yake ya ku launch mirandi yenu kenda antu benu babuthigira bobokua ero mbororo tu tam ero mborote na matunda sati nao na rutina matunda ote ya Meru barutikira nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam na ndi arimu ba JSS runguru ake makiarimu kupeta batongeretwe ni mukarigiti wao Patrick Gitonga bakere barinteresha ichuka ni bamenetekira bakuga ni kwithira kuri na mpangaratano ya urungamiri na mitaratara ya kithomo kia CBA na ndi bagitana mbere kuwata mbaru ya dikithiare gukinyiria uciathi bwa arimu ba JSS kumarungu rwa urungamiri bwa arimu ba junior primary bakiuga bo ni bakwenda kwithira bari na urungamiri mwanya ningi mitaratara yao mwanya irina uciathi kinana bo baithira bakigunega gukirukira ngugi irayongwa bakuruta ya gutumikira mwingi riboti ya Ndegara Wegona. Solidarity forever, for the union makes us strong. Arimu ba junior secondary kuma kaunti ya Tharaka Nithi bebumirite komeneria thirikari anene nonto bakora mwiko baingiria mendikithia mao Autonomy power. Gaba kere batongoretwe mwaniki munene wa kiama kia arimu gia kupeti kaunti ya Tharaka Nithi bwana Patrick Gitonga ibagwetete mendikithia maraba kwenda kuingerwa thirikari. La kwanza lile tunaomba hii serikali ni confirmation of the 20,000 JS teachers into permanent and pensionable. Ya pili tunaambia hii serikali mambo ya comprehensive schools hatutaki. Tunataka walimu wa JS wapewe autonomy, waweze kujisimamia mambo yao, sababu mambo mingi haifanyiki huko JS. Unakuta vitu kama science, mwalimu wa science akisema anunuliwe vitu vya kufanya practicals hapewi, sababu ambaye amesimamia hiyo shule anjui maana ya hiyo science. Kwa hivyo tunasema walimu wa JS lazima wapewe autonomy. Ya tatu tunaomba Teacher Service Commission. Hawa walimu wa JS waliserve 2 years wakiwa under internship, na sasa wamesabu mwaka moja wakiwa permanent and pensionable. Teacher Service Commission policy inasema mwalimu akifanya miaka 3 he is supposed to be promoted to the other promotion automatically. Na tunasema hawa walimu wa JS wamemaliza miaka 3 sasa, TSS should take them from C2 to C3. Kupeti power. Enough is enough. Mwalimu ameteseka sana, walimu wa JS wametesekea primary sana under the leadership of OI. Ukienda kumwambia kitu anasema unanjiringa tuko na degree. Yes. We are saying we are demanding autonomy. Jambo lingine, walimu wa interns wameteseka sana wakilipwa 70,000. Hii 70,000 haisimamia hata mahitaji yao. Hawa walimu wa intern wengine hata mabibi wetu wameenda nyumbani. Uweze hata peleka mlembo ndeti. Hawa walimu ambao ni secondary school teachers waweze kuchukuliwa kama secondary school teachers. Autonomy is not just good for teachers, it is good for parents and learners. When we have autonomy, the students who are in JS will have better facilities in senior schools where we have laboratories already. We have had KJSEA, which was supposed to test them
for practicals that they did in integrated science. Agaba kiugiba gukorokera Kenya mara kinene kagita karabare gwirani yao na koguba kiuria thirikari kubaingiria mendekithia mama. Therefore, that is we are saying we are wasting a Kenyan generation. And therefore, ladies and gentlemen, teachers of this country, we have to stand tall and fight for our students, for our parents who have been paying school fees. Na imekuwa ikienda kwa maji. We are saying that these learners, these parents deserve what they have been paying for. Na kwa hivyo, kama mtihani ambao wamekuwa wakijaribiwa nao wakaijesea haujakuwa ukicapture vitu ambavyo wamekuwa wakivisoma, basi huu mtihani ni wa nini? Mwalimu wa secondary ambao wametumwa huku junior school wamefanya subject mbili. Wamefanya subjects ngapi? Mbili. Kwa mfano mimi kama mwalimu hapa Meru South nimesoma English and Literature. Pale shule nafunza CRE, nafunza Pre-Tech sijui hata ni nini. Nafunza creative arts, nafunza vitu hata sijui ni nini. Where is the mastery of content? Was I tested? When TSC gave me a TSC number, I had to have qualified for certain units in the university I studied in. And therefore, when they are giving me subjects ambazo hata sijasomea, wanapenda huyu mtoto kweli? On Friday, tulikuwa na National Governing Council. And we mandated our National Executive Board to go to court to challenge Legal Notice 1 of 2024. The one which was produced by the Presidential Working Party on Education Reforms. Na tukasema that legal notice, we are challenging it in court because a legal notice cannot be higher than what is in the constitution. Kumaga kaunti ya Tharaka Nithi nikiripotera Meru TV rĩtwa Kambĩta Ndagara. Waiguna. Nayo thirikari ya kaunti ya Meru nĩĩtĩte na mbere kĩrĩ ũrugũri bwa mũtaratara joyani bwa mbeo cia kawa kĩrĩ arĩmi nkĩrĩki ya 160 kĩrĩ mambura ja kũjĩri nĩ mwandĩki mũnene wa mantu ya igi wendia Kĩbũri Kĩlemi baitĩte na mbere mabisa ba thirikari ya kaunti ya Meru gũtarĩria mantu ya igi kũguna arĩmi ba kawa baitĩra barĩ na mbeca mĩbukone ningi gũkĩria ũrĩmi bwa kawa butuikani utonga bwa kathetuka Amero. Riboti ya Mutugi Kiambi. Thirikari ya kaunti ya Meru bagwatanĩrĩte na thirikari nene gũkũrũkĩra rwang'i rwa cooperative nĩ barugũrĩtie mũtaratara jwa kũrekereria mbeũ cia kaũa 160 kĩrĩ kĩwanda kĩa New KPCU aja Mũtindwa. PS Kĩbũri katũreterete kaũa kara twarombere president wetu twamurombere kawa huge number of seedlings narua PS atureterete kawa 160 narua arĩmi betĩte kwanda kawa. Nĩ harĩa kĩarĩa ngavana Mũtumanto Ithingia arombete Ameru gũcokera ũrĩmi bwa kawa akiuga ũrĩmi bubu nĩ bwaijire kĩrĩ kũrĩa baita ĩkĩringithanio na imera bingi aja kaunti-inĩ ya Meru na kinya ja nthĩgũrũne. Kawa kena mbeca tĩrĩra ba mami na bababa betu na bayũyũ bakũrĩre kawa tũkĩanda mĩra bara bakwanda mĩra twande mĩra na kawa twande mĩra na macadamia twande mĩra na ash avocado. Ĩu nĩyo njĩra ya mwanya ya gũchinjia maisha ya antu betu mĩaka 2 ĩyĩte antu betu bethire nĩ baũketha mbeca kawene. Kĩrĩ Meru twĩna factory iyo compete very seriously na factory cia Nyeri na factory cia Murang'a bara baita quality coffee na factory yu Murang'a kana Nyeri bakiona kilo ya kawa gakethi teu kawa gakethi chiri bakio rirwa kilo ya naria 30 kinyatwe factory cieto anonto bora arimi bambiriretie kumenya murimire yo mweru yura tuguitanwa muno ni department yetu ya agriculture twatanirite na ministry ya cooperatives ya bwana Kĩbũri itukwira arimi betu nituchoke kawene kawa kena mbecha kawa kari urwa na $1 uratua iria tukaua mbecha
thai turiwa kawa tukauga ndola ni untu bugwetwe mbaru ni PSO Cooperative Ajanthiguru na Kilemi Kiburi akiuga thirikari nene ni ciatirite kuona urimi bubu ni bukureta baita nguruki Ajanthiguru ne akiuga abitha kuma thirikari nene na ni batumi maturene kuritana arimi urimi bubu akiuga miririkanyene gakega nguruki ga kuona umithio bwa urimi bwa kawa tukona kawa iko kaina baita nguruki another business another crop Kenya na Meru tekwenda tuwa nyuma and Meru tukwani anon to boy kweta Meru we are able to get productivity, we are able to harvest twice a year na ringinga ya Meru brand distribute it is very good for coffee. Meru kaya kwele kuma imenti so diegoji all the way to Ntonyeri we can plant coffee tino tujanda kawa na ito kwela admi betu endi embrace your miwa kawa and I want to thank the governor through his leadership itu kuona antu agriculture na cooperative involved itu kuona kawa Meru kaya kuria siling utiona ibo antu kuona kaya kuria siling Nairobi. Kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti Mbeta Mutugi wa Kiambi. Ni Matheta, Mung'ento, Muthuro na kururia matakwa akari nturene ya Kongoni ni wandini atimao gicumbunge kia Buri bagitariria kunyamara ni mundu jumutumanu kwa itarira ya ni wagibumanya Mwangi Justima kera bakiolotera mubunge wao Mugambire Ndikiri ni kira bogite ni kuma matorondito na wagibwa mirandi ya bata maturene mirandi niyo iri ya witina mbere bakimuria Mugambire Ndikiri uri mubunge wao ko ukoke mauro ni gutigira na kuingia mawirane ya wekiribo gutigira kuri na murandi jwa last mile kana wekiri bwa stima maturene. Riboti ya Mwende Olaiboni. Akariba Kongoni Mindiro Riverside rari wandini atimao Buri ni bachumirite na gutariria burabate yanirwe kuntuko kere mirandi ya weti na mbere bakiwa ntura yekinyoka ringi otana wa yestime kulukirete kuntuko ntobolote tabona na mubungu wa Buri Ndikiri Mugambi bakiwa baba tiomba kuritangwira irita wana stima gitumi ntura yeti nyuma bonene area yetu Kongoni twina thina stima twatikiro gacekereria tuti stima kajegereria kauga tabangi bonde barekirwa stima kona cionthe turatigwa tuti stima ana beto ntu barathoma ntu baretera kuthia kigerio gya form 4 stress tupu twagura sora ikathuka twagura betiri ikathuka batu twina thina inene muno stima ana beto barikithomone bamwe bakuthithia igerio batiumba kuona kinya gintu gya kuriva ici batu tubamurikana na kinyinga turiona thina ya stima na nguruki tugicokageria thirikari ya Mr. Ndikiri nkatho nontu ibetete na mbere na gututegera mantu mwanya mwanya kwa mbere itugucokia nkatho na tukiuragia inya bau bate tuthithiritie batuthithirie nikenda inya tu tumbe gukaraja antu bangi nontu itukarite gita tukirira tukiuragia ni ata stima igututhiurunga tugatigwa gachikirira karaundi tugatigwa antu tutina stima batu tutiona inya kwa gucanja thimu tucanjaira kwa itha na rero mbareonekere mumbunge wa Mugambire Ndikiri balikana no bawatanithiria mainya ya stima nturene ye gitumi bakua kinya bone aringi kura na ibabatere kulikano na mawe yarira ya umakere thirikari koi tukuromba thirikari yetu Kenya ukurukira mheshimiwa wetu Bwana Ndikiri atukinyerie ntumwa yeje ki president wetu William Ruto amumenyithia ati itura Kongoni ritina Kongoni Mindiro tutina stima watu kara mundune batu kinya mantu wa security na uginya tukaumiro ni amba kinya utiumba kuona antu ibakira kinya gwita utuku nontu njira cietu no mundu kunde njana mundu koi tukuromba na giteo ikinene sana tuthuganirwe na tuwe stima kenda ana betu umba kuthoma bwega na tumba kuthithia mantu jangi ja tumba kuthithia na stima no tuende kinya kurithia kana kuthithia mantu jangi indi utiumba nontu stima utina yo area ya gutumira na machine mbali mbali kwa batu tukurie na heshima nene muno kairia kau getu ga Kongoni Mindiro karikanwe twikirwe stima kenda na betu bomba kuthoma tukuria thirikari turikane gukorukira mheshimiwa Ndikiri na tutikurirwo igucokia nkatho nontu bo mantu jau betete na mbere bai tucigure kaira nontu itukugwa tukona kaburi tukona dam site tugicokagia nkatho tukiuga inya jau batu tuthithiritie itweterete batuthithiria nontu inya tu turi wananchi na itwethara na kura cha Mr. Ndikiri. Kiripotera Meru TV kuma Buri Mbeta wa Mwende Olaiboni.
na tukubanganitie muthenya jwa narua Jumapili ya tariki 16 mweri jwa 11 Novemba 2025 bita wa kabwe muthani mingushugure ngatho cia mwanya nibwe kana ndo bagwita na mbere kurumirira akiri metha iya nteto atigite na mbere gukumenyithia rikana ritho ritu ni rigutegera inya bura kiothi kia siasa kiwita na mbere kubanganwa tariki 27 ni rokuthira kurina by elections ira shithirite iyuke mwangi gatigati ka United Opposition na thirikari ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto muno giti kia Malava na giti kia Bere North gitikira kirina leo kana Leonard na Newton Karish bagikinyanira giti keu retu ni ritho tukethira na mbere tukimurika siasa likana na arua kiri mubango jwa rumuriro siasa ureteri Nigeria chupe kwambia Nigeria na nusu kiri metha ya nteto bakithira bakimuramura hareo George Kenywa ore chairman kana mugarigite wa vugu movement ninge urawari MC Wangwene Nick Burgo bakimurika kiothike siasa 2027 county ya Meru and Behold gakurukirwa ingwendere Jumapili jega ugitana mbere gucionera mwanya aja Meru TV.